Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Nō te mea, teie ā tātou, nō te tahi ā te tahi tumu parau faʻahiahia faʻahou nā tātou i teie nei poʻipoʻi, te parau hoʻi ia a te Atua. ʻOutou atoʻa e tāmau mai nei, te hiʻo mai tā tātou nei tuatāpaparaʻa, mai roto atu i te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻoutou atoʻa e te ʻoaʻoa nei, mātou e fāriʻi atu ia ʻoutou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Tae noa atu ia ʻoutou atoʻa e pārahi ra i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻaore rā i roto ānei i te fare maʻi, i niʻa paha tō ʻoutou roʻi e māuiui ra ʻoutou, e ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Tei roto atoʻa te mau motu, Tuamotu mā, Raʻiātea mā ānei, ʻaore rā i niʻa, Tuhaʻa Pae mā ānei, e Nuʻuhiva mā ānei, e Niʻa Mataʻi nei, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Tae noa atu, tei roto i terā vāhi, terā vāhi, tei reira ʻoutou i te faʻaroʻoraʻa mai i teie nei tuatāpaparaʻa parau, e tē haʻamāuruuru nei mātou ia ʻoutou i te ʻāpeʻe tāmau faʻahouraʻa mai i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati. E i roto pū ia tātou, fāriʻi mai tātou i te ʻorometua e Noho, ʻia ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora na, ʻia ora na maitaʻi roa atu, tuahine Ana, tae noa atu i tō tātou taeaʻe Orsem, ʻa rā haʻamoʻa i te feiā nā rātou e haʻapaʻo ra i tā tātou mau pitopito, e nehenehe e tere maitaʻi tā tātou tuatāpaparaʻa nō te hora poʻipoʻi nei. Māuruuru, māuruuru i te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra, ʻāpeʻe mai ra i tā tātou mau mahana atoʻa, i roto i teie ārea taime. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, taeaʻe Orsem, ʻia ora na tō tātou te fārerei faʻahouraʻa i teie nei poʻipoʻi. ʻOia, māuruuru roa tuahine Ana, ʻia ora na te fārereiraʻa i te mahana ʻāpī, te ʻōmuaraʻa o te hepetoma, tā tātou e rātere nei. E haʻatae atoʻa nei te tāpaʻo aroha i te ʻorometua Noho, hei tāvini ra, e nā te Atua tātou e tauturu mai i roto i te hora nei. E haʻamāuruuru atoʻa tātou i te Atua, nō te nau taeaʻe tōpiti, haʻapaʻo mai nei tā tātou mau haʻapurororaʻa ʻia maitaʻi. Nō reira, ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai ai ra, i te mau motu ātea, i te Niʻa Mataʻi nei, e tae noa atu i te tahi pae, e rāpae mai i Pōrīnetia, nā niʻa hoʻi ia te tahua natirara, ʻia ora na pāʻatoʻa tō tātou fārereiraʻa i te parau nā te Atua tātou i tuatāpapa i teie mahana. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. ʻOutou atoʻa, e hōroʻa atoʻa mai nei tō ʻoutou taime, mai niʻa mai te natirara, mai te peu ē, tē vai ra tō ʻoutou mau manaʻo, e nehenehe atoʻa ʻoutou e pāpaʻi mai, ʻaore rā, tē vai ra te mau uiraʻa, te mau manaʻo maitaʻi ānei, nō te tururaʻa mai tā tātou tāpura ʻohipa, teie ia tā tātou nūmera, 40 45 59 60. 40 45 59 60, ʻaita tā tātou nūmera i taui, e nā tō tātou hoʻi ia, nā taʻata haʻapaʻo pitopito e faʻanaho mai i te reira. Hou tātou haere atu ai i mua, e ani ra vau i tō tātou ʻorometua, nehenehe ʻoe e tuʻu mai ia tātou i roto i te pureraʻa, ʻia nehenehe te Atua e arataʻi ia tātou, nā roto i te Vārua Maitaʻi. Māuruuru. Nā reira, e tō mātou Metua here, māuruuru nō te fānaʻo tā ʻoe e vaiiho ia mātou i te poʻipoʻi, e paraparau i tā ʻoe parau i tō tāpapa ʻāmui i tō ʻoe mau hinaʻaro. ʻA parau mai mātou nā roto i tā ʻoe parau, hōroʻa mai i te paʻari nō mātou, te faʻatura nō mātou i tā ʻoe parau, ʻia māramaramahia e mātou ʻia au i tō ʻoe hinaʻaro, ʻia riro haʻapaʻoraʻa nā mātou i roto i tō mātou oraraʻa. Arataʻi, tāmā i tō mātou ʻino i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. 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 Māuruuru maitaʻi ʻorometua tō tātou pure, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua i te reira. Tā tātou tumu parau nō teie tuhaʻa e toru, te parau ia nāhea ʻia tuatāpapa i te parau a te Atua, te hōʻē hiʻoraʻa, ʻaore rā te hōhoʻa, ʻaore rā te mau taipe. I roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie nei poʻipoʻi, e haʻapiʻiraʻa piti ia tā tātou i teie nei poʻipoʻi. E tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto ia i te Ioane pene 1, ʻīrava 29, tā tātou ia e taiʻo mai i te reira, māuruuru. ʻOia, ʻoia, tuahine Ana. Ioane, te pene 1, te ʻīrava 29. Nā ʻō ra, e ao aʻera, ʻite atu ra Ioane ia Ietu i te haereʻa mai iāna ra. E ʻua nā ʻō aʻera, ʻA hiʻo na i te ʻĀrenio a te Atua, ʻo tei hōpoi ʻē atu i te hara o tō te ao. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam. Tā tātou tumu parau nō teie hepetoma, te mau niu ïa o te Tenete. ʻOrometua, ʻorometua Noho, nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia mai tātou i te hepetoma maʻiri aʻe nei? Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Te mau haʻapiʻiraʻa e tātou i te hepetoma maʻiri aʻe nei, te reira. Teie nei, tā tātou tumu parau i tuatāpapa mai, maoti rā te tahi mau rēni arataʻiraʻa nō te parau tohu. Nō te mea ʻua ʻite tātou e parau na, e te parau nō te parau tohu, nō te ʻiteraʻa ïa i te mau mea i mua, terā rā, e ʻere paʻi te reira noa tāna e nehenehe e ʻohipa e rave. Maoti rā te heheuraʻa mai i te Atua, e ʻere te faʻaʻite-noa-raʻa i te ʻohipa i tupu i mua nei, te heheu atoʻa mai ra i te Atua, te faʻaitoitoraʻa i tō tātou faʻaroʻo, e ʻere te faʻatāmaʻaraʻa i terā ʻāʻau tāmoemoe i tō tātou. E ʻaore rā, nō te faʻaararaʻa, ʻia nehenehe te taʻata ʻia ora. Teie nei, te tāpati maʻiri aʻe nei, ʻua hiʻo mai tātou i te tahi mau rēni arataʻiraʻa nāhea e tātara i te parau tohu. Nō te mea i roto i te parau tohu, tē vai ra te tahi mau faʻahuʻahuʻaraʻa manaʻo e matara mai te parau nō te taipe, nō te hōhoʻa, nō te faʻaauraʻa, i roto i te parau nō te pūʻohuraʻa manaʻo o te parau tohu. Teie nei rā, ʻua māramarama atoʻa tātou i te taʻahiraʻa mātāmua o te pure ïa. I muri mai i te pure ra, ʻua haʻapiʻi-atoʻa-hia mai tātou, nā roto i te tuatāpaparaʻa ē, e taiʻo i te pene taʻatoʻa, i muri iho mai e hiʻo i te taʻata nāna i pāpaʻi, te huru o te peu o te reira tau, e te vārua o te hiʻoraʻa o te taʻata pāpaʻi o te reira tau, e nāhea tātou ʻia faʻatupu i te reira i teie anotau tō tātou, e ʻiteraʻa ia Ietu i roto i te mau parau tohu tā tātou e tuatāpapa nei. ʻEita paʻi ia tātou e nehenehe e faʻatano noa, ʻaore rā e tuʻu noa i te manaʻo i niʻa iho. Terā ïa tōna auraʻa, mai tā Ietu i parau i te hōʻē taime, e ʻore ʻoia e parau i tāna iho, terā tōna auraʻa, te parau ra ʻōna i te parau o te Vārua Maitaʻi. E ʻore ʻoia e parau i tāna iho, e parau ra ʻōna i tā tei tono mai iāna. Terā ïa tōna auraʻa, nō tātou atoʻa i teie mahana, mea faufaʻa te parau tohu, ʻia tātara maitaʻihia. Tē vai ra te mau parau tohu ʻo tei tupu na, e tupu faʻahou ā. Tē vai ra te mau parau tohu, e mau faʻahōhoʻaraʻa noa. Tē vai ra te mau parau tohu, e taipe noa. E ʻere hōʻē ā vairaʻa, e ʻere rā hōʻē ā tupuraʻa ʻohipa atoʻa. Tē vai ra iho ā te mau parau tohu, tē hōroʻa vau i te parau nō te Taniera i te pene 2. Te reira, ʻua haʻapāpū mai te ʻāʻamu o teie ao i te parau i tohuhia e te parau a te Atua. E ʻua haere mai ʻōna e turu i te mea i pāpaʻihia. Teie nei tē vai atu ra te tahi mau parau tohu, tā tātou e māramarama. Terā rā te rēni rarahi i te tāpati maʻiri aʻe nei, te hepetoma i topa aʻe nei, faʻaʻite mai ai ia tātou ē, nāhea rā tātou ʻia tuatāpapa i te parau tohu, e aha te mau rēni arataʻiraʻa mātāmua, tā tātou e au ʻia rave, nō te māramaramaraʻa i te reira. ʻA tahi, te pure, te piti, te taiʻoraʻa i taua pene ra, ʻa toru, te māramaramaraʻa i te manaʻo o te taʻata pāpaʻi, e ʻa maha, te ʻiteraʻa ia tātou i te faʻahoʻiraʻa i te parau i roto i tōna vairaʻa, e hau atu ai, e ʻia matara mai Ietu i roto i te haʻapiʻiraʻa tā tātou e haʻapiʻi nei. Te reira riʻi te mau manaʻo rarahi tei tāpeʻahia mai nō teie nei hepetoma i topa aʻe nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, tā tātou ia ʻōmuaraʻa o teie nei poʻipoʻi, te parau hoʻi ia, te mau niu o te Tenete. E teie hepetoma e tuatāpapa mai ia tātou e rave rahi mau manaʻo tumu, e vai ra i roto i te hōhonuraʻa o te ʻApotarupo ānei, ʻaore rā te Tenete ānei, mea rahi te mau mea atoʻa tā tātou, mea rahi te mau mea atoʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama te parau o te Pīpīria. Taeaʻe Anselme, haere mai ia tātou i mua. Haere mai ia tātou i mua, i niʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie poʻipoʻi, tē nā ʻō ra terā uiraʻa ē, e aha mau na te niu o te Tenete? E aha mau na te niu nō te Tenete? ʻOia ia te tuahine Ana, mai te mea rā, i teie uʻi tā tātou i teie mahana, e tuatāpapa-anaʻe-hia te parau nō te Pīpīria ānei, e hau atu iho ā rā nō te mau parau tohu o te Pīpīria, e rave rahi mau parau tohu e vai ra i roto. Terā te tahi fifi, e taupupū ra paha te taʻata i roto i te tuatāpaparaʻa i te mau parau tohu o te Pīpīria, mai tā e faʻahiti ra, mai te puta ʻApotarupo. E te mea ia, tā te haʻapiʻiraʻa tāpati hōroʻa mai ra, mai te mea ra, ʻaita paʻi tātou e faʻatūʻati ra i niʻa i te taʻatoʻaraʻa o te parau nā te Atua, e E faʻaʻite mai ra te parau nā te Atua, tē vai ra tōna niu, tē vai ra tōna haʻamataraʻa. ʻOia hoʻi, i roto i te puta Tenete. Terā, puta ʻApotarupo noa atu ā, parau tohu te reira nō ʻō mai te Atua ra, tei te pae hopeʻa paha o te Pīpīria, mea e ʻitehia ra ia tātou, tōna niu, tōna haʻamataraʻa, ʻaore rā te tahi mau tātararaʻa, e matara ai, i roto i te puta Tenete. Nō reira, mai te mea ra ʻia hiʻo anaʻe mai, tā te haʻapiʻiraʻa Tāpati e hōroʻa mai ia tātou, ʻua faʻanaho atoʻa mai te Atua i te mau ʻohipa i roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa. E mai terā tā te ʻorometua e parau ra, terā uʻi, terā uʻi, tē hōroʻahia mai te mau tāvini ʻo tē pāpaʻi mai i tā rātou mau parau, terā taime, terā taime, e te tahi mau faʻahōhoʻaraʻa. Nō reira, te arataʻiraʻa, te haʻapiʻiraʻa Tāpati i te hepetoma nei, ʻia nehenehe tātou atoʻa, ʻia tuatāpapa puta ʻApotarupo, ʻia ʻite atoʻa, ʻia ʻimi atoʻa tātou te niu, te haʻamataraʻa nō te mau parau i faʻataehia mai, i roto i te Tenete, e ʻite atoʻahia paʻi te reira. Nō reira, ʻia riro ia tātou i te, mai ia Ioane. Ioane, perofeta, tē pāpaʻi i te puta ʻApotarupo. ʻIa pāpaʻi ra ʻōna tāna mau te puta ʻApotarupo, tē vai ra te mau hiʻoraʻa tāna i rave mai nō roto i te Faufaʻa Tahito. E ʻite roa atoʻahia i roto i te puta Tenete. E rave rahi ia te mau hiʻoraʻa, te tahi noa hiʻoraʻa poto noa tāʻu e rave mai paʻi i te mea nei, e te tahi hiʻoraʻa poto noa, e rave mai roto i te ʻApotarupo i te pene 12 e te ʻīrava 9. ʻApotarupo, pene 12, ʻīrava 9, tē nā ʻō ra. Hurihia atu ra hoʻi te teni rahi i rāpae, ʻo taua ʻōfī tahito ra, ʻo taua ʻōfī tahito ra ia, ʻo tei parauhia ʻo te tiaporo, ʻo Tātani hoʻi, ʻo tei haʻavare i tō te ao atoʻa nei, i hurihia ʻoia i rāpae i niʻa iho i te fenua nei, e tāna mau merahi atoʻa, ʻua huri atoʻahia i rāpae. Teie nei, ʻia taiʻo nei tātou i roto i te ʻApotarupo, te parau nō te teni i te ʻōfī tahito. ʻAita paʻi ia tātou e hiʻo maitaʻi ra. Mea ʻāreʻa rā ʻo Ioane i tōna pāpaʻiraʻa i teie parau, nō te mau taʻata i tōna ra anotau, te mau ʻĀti Iuta, te mau ʻĒtārētia mātāmua. ʻIa pāpaʻi ʻōna te parau, e ʻite ʻoiʻoi rātou, e aha rā terā manaʻo e hōroʻahia ra. Teie nei, te tahi ʻō ra, te parau ra, i roto i tā tātou ʻīrava, ʻua hurihia mai te teni rahi ra, i rāpae, te ʻōfī tahito, te tiaporo, ʻo Tātani. I roto i te ʻīrava, i roto i te Tenete, te pene 3, i te ʻīrava 1, tē nā ʻō ra, e paʻari rahi hoʻi tō te ʻōfī i tō te mau manu ʻāvae maha atoʻa o te fenua nei ra. I tā te Atua ra tā Iehova i hāmani ra. Teie nei, e taʻa ra ia tātou te faʻahiʻoraʻa, i roto i te puta Tenete, ʻua faʻahiti-anaʻe-hia te parau nō te ʻōfī. Teie nei, terā uʻi, terā uʻi, e tae mai te ʻApotarupo, te hōroʻa, te haʻamāramarama mai, te haʻapāpū maitaʻihia mai ra. Tātou atoʻa i teie mahana, ʻia parau nei tātou te parau nō te teni, ʻo vai taua teni ra. Mea nā reira tātou i ʻite terā ia ʻōfī tahito. Nō reira, e parau teie i roto i te ʻApotarupo, mea faʻahiti-anaʻe-hia i roto i te puta Tenete. E te tahi hiʻoraʻa tā i rave mai, mea e rave rahi atu ā te mau hiʻoraʻa, te mau parau tohu atoʻa, e ʻitehia tōna haʻamataraʻa i roto i te puta Tenete. E tē vai ra te tahi mea parau tohu atu ā, mea faʻaea noa ra vau i niʻa iho i te, nō te mea haʻapāpūraʻa ia tātou, ʻia tuatāpapa na i te parau tohu, e au ʻia hiʻohia i roto i te taʻatoʻaraʻa o te parau nā te Atua, mai te Tenete mai, e tae mai terā perofeta, terā perofeta, e tae roa mai te ʻApotarupo. I reira tātou hiʻo ai, māramarama, e aha tā te Atua e hinaʻaro nei te haʻapiʻi mai ia tātou, i te haʻamāramarama mai ia tātou, te ʻohipa e tupu ra i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana nei. Te tahi manaʻo, tuahine Ana, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, haere tātou i mua, i roto ia tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi, te tumu parau nō te poʻipoʻi, tē hōroʻahia mai, te arataʻiraʻa tumu o te faʻahitiraʻa mātāmua. E haʻamata te rahiraʻa o te mau faʻanahoraʻa i roto i te mau piha atoʻa o te haʻapiʻiraʻa teitei, tē ʻite ra tātou te hōʻē tumu parau, e haere na rātou i roto i te fare haʻapiʻiraʻa, e hōroʻahia hōʻē tumu parau, ʻia nehenehe rātou ʻia māramarama maitaʻi. E ʻia tuatāpapa rātou i te mau taʻatoʻaraʻa o teie mau parau, tē faʻahiti-atoʻa-hia ra i roto i te Pīpīria ē, e ʻite atoʻa tātou tē hōroʻa atoʻa mai ra te Atua i te hōʻē haʻapiʻiraʻa, te haʻapiʻiraʻa o te ʻōmuaraʻa parau i roto i te puta Tenete. ʻOrometua, e aha te manaʻo? Māuruuru maitaʻi, tuahine Ana. Nei hoʻi teie tuhaʻa tā tātou i ʻite iho nei, nā mua roa i ʻite tātou te parau nō te puta ʻApotarupo, nā mua roa, e puta teie nō roto i te Faufaʻa ʻĀpī ia, pāpaʻihia e Ioane, i te motu nō Patamo. Teie rā tōna mau aʻa, te aʻa o teie puta, pāpaʻiraʻahia nō roto mai ia i te mau tumu o te Faufaʻa Tahito. Pauroa te mau hōhoʻa, te mau taipe e vai ra i roto i teie puta, nō roto mai ia i te mau puta o te Faufaʻa Tahito. Te reira hoʻi, nā mea vau i niʻa hoʻi teie manaʻo tā ʻoe e faʻahiti mai ra, i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa teitei, i roto i te mau tiʻaraʻa teitei o teie ao, tē vai ra ihoā terā mau faʻanahoraʻa maitaʻi roa. ʻEre, mau taʻahiraʻa mātāmua, mau faʻanahoraʻa maitaʻi roa. ʻŌ nei, e hoʻi te Atua, e aha te mea faʻanahoraʻa parau tātou ē, e aha paʻi te arataʻiraʻa maitaʻi roa tāna i hōroʻa nei, maoti rā tāna ia ture. ʻEre, tāna ture e tōna huru. ʻŌna iho. Teie nei nō te faʻaʻite ia tātou ē, i roto i te Atua, ʻua hinaʻaro te haʻapiʻiraʻa tāpati nō te hepetoma e faʻaʻite tātou ē, te mau niu o te puta Tenete, ʻaore rā te niu o te ʻōmuaraʻa o te mau faʻanahoraʻa a te Atua, ʻa tahi, e ture tāna, ʻa piti, eʻita atoʻa te Atua e taui. Nō te mea, mai tā e faʻahiti iho nei i te hōʻē taime, tē manaʻo nei te taʻata ē ʻua taui te Atua. Teie nei e taiʻo anaʻe ra tātou i te tahi mau ʻīrava, nō te haʻamanaʻo ia tātou ē, ʻaita te Atua i taui, ā? E ʻere paʻi nā te tau e taui i te Atua. Taiʻo anaʻe tātou i roto i te Isaia pene 40 ʻīrava 7 e te 8. E ʻite tātou i reira ē, e ʻere nā te tau, nō te mea te reira te fifi rahi atoʻa i teie mahana. Faʻaroʻo anaʻe tātou i te taʻata e parau ai ē, ʻua nuʻu te tau i mua. Parau mau, ʻua nuʻu te tau i mua, ʻua ʻino atoʻa rā te tau. ʻAita teie tau haere i te maitaʻiraʻa, ʻua haere i te maʻauraʻa i teie mahana, ʻua haere roa i te ʻinoraʻa. Teie nei, eʻita tātou e nehenehe e parau ai ē, ʻua nuʻu te tau i mua, e terā e tōna auraʻa, mai te peu ʻua nuʻu te tau i mua ra rā, ʻua taui ia te Atua i tōna huru. E te haʻapiʻiraʻa tāpati o te poʻipoʻi, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou ē, noa atu ā ʻua nuʻu te tau i mua, ʻaita terā Atua i taui. Tē parau ra te Pīpīria i te Marati pene 3 i te ʻīrava 6 ē, ʻaore ʻo Iehova huru ʻē ra. Parau ra te Hepera i te pene 13 i te ʻīrava 8 ē, hōʻē ā huru Ietu inanahi ra, i teie mahana e a muri noa atu. Nō reira, i roto i te hiʻoraʻa mātāmua o te manaʻo e vai ra i te tuhaʻa parau, faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou ē te mea maitaʻi roa i roto i te Atua, maoti rā tāna ia ture, e ture iho ā nō te faʻaʻite i te arataʻiraʻa pāpū, e ʻite tē haere ra tātou i hea, nō te mea ʻaore e ʻaveiʻa, e pātore tātou. E maoti te ʻaveiʻa e vaiihohia mai, pāpū ai tātou, e hea tātou e haere ai. Mai te peu ʻaita e tūtau, e pātē i te pahi. E hōʻē ā i roto i te oraraʻa o te mau Teretetiano, i roto i tō tātou ao i teie mahana. Nō reira, teie haʻapiʻiraʻa tāpati i te poʻipoʻi, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra, tē faʻaitoito mai ra ia tātou ē, mai te peu tē vai ra te reira mau manaʻo i roto ia tātou i te parauraʻa ē, ʻua taui te Atua i tōna huru, tē haʻapāpū noa mai ra te Pīpīria ia tātou e hoa mā, ʻaita te Atua i taui. E eʻita te Atua i taui i roto i te mau tau, i roto i te mau tenetere. Nā vai ra e faʻataui nei, nā te taʻata tātaʻitahi e taui nei i te huru o te Atua, terā mahana, i muri mai terā mahana. Nō reira, taʻahiraʻa mātāmua tē ʻite ra tātou ē tē vai ra tāna ture, e ʻa piti, eʻita tōna huru e taui. E mai te peu ē ʻaita te Atua i taui, e ʻaita tōna huru i taui, e aha tā tātou e nehenehe e parau i teie mahana? Nehenehe ia tātou e tiʻaturi i roto i te Atua, nō te mea, e parau anaʻe te Atua i tāna parau, tāpeʻa ʻōna i tāna parau. ʻAita te Atua e haʻavare, parau te Atua ē, e tae mai te mea mau, ʻua tae mai te mea mau. Te reira haereraʻa te mea mau e niʻa iho ra i te tātauro i Kalivari. ʻUa pohe, ʻaita rā i pohe roa, ʻua tiʻa faʻahou mai mai te pohe mai. Terā tōna auraʻa, ʻua reva i niʻa i te raʻi, tē riro mai nei ārai nō tātou, e ʻia tae i te hōʻē mahana, e hoʻi faʻahou mai ʻoia. Nō reira, te reira te tahi manaʻo e hinaʻarohia ra e tuʻu atu i teie taime, tē ʻite ra tātou ē te mea maitaʻi roa i roto i tā te Atua faʻanahoraʻa, tāna ture, e eʻita ʻōna e taui i tōna huru. Inanahi ra, i teie mahana, e a muri noa atu. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Taeaʻe Sam. I roto i te tuatāpaparaʻa o te parau a te Atua, e au tātou ʻia māramarama te Tenete, mai te peu ʻaita tātou e māramarama i roto i te Tenete, nā hea ia tātou e māramarama ai i te ʻApotarupo? E aha te manaʻo nei o taeaʻe Sam? ʻOia mau, māuruuru tuahine Ana, i roto i te puta Tenete, ʻua faʻaarahia mai, ʻua faʻaʻitehia mai te mau ʻohipa atoʻa i tupu. Mai te ʻōmuaraʻa mai, mai te taime poiete e te Atua, e te hopeʻa ra mea maitaʻi roa. E ʻua ora mai, ʻua tuʻuhia mai nā taʻata mātāmua, ʻua ora mai rāua i te taime ʻoaʻoa. E i roto atoʻa i reira, ʻua tae mai te faʻahema, i roto tō paʻi tō rā oraraʻa. E mea, e parau mau, ʻaita ʻo ʻite e aha te roaraʻa o te taime o tā rātou i ora mai. Mea, ʻua tae mai rā te taime, ʻua tae mai te faʻahema, hema atu ra, e taupupū atu ra. I roto i te reira faito, ʻua haʻapiʻi mai te Atua ia rāua, e faʻaarahia rāua, nā hea rā i arataʻi faʻahou te nūnaʻa taʻata nei, te oraraʻa o te taʻata. E tae mai tō tātou uʻi, ʻāhia aʻe nei mau parau tā te Atua i hōroʻa mai faʻaararaʻa i te taʻata, ʻia hoʻi mai iāna ra. ʻAita rā, e tae roa mai ā tō tātou uʻi i teie mahana nei, te reira tātou, mai te mea rā, tē taupupū noa atu ra te oraraʻa i roto i teie nei ao, ʻaita paʻi e hoʻi ra i niʻa i te parau tā te Atua e vaiiho mai. E, nō reira, ʻaita tō te Atua i taui i tāna parau. Te pāpaʻiraʻa mua e faʻauruahia mai, i mūtaʻa e horo mai. E tae roa mai i teie mahana nei, tē ʻite nei tātou te mau parau atoʻa, e tē hiroʻa ra tātou i terā uʻi, terā uʻi, ʻua tupu terā ʻohipa, ʻia au tā te Pīpīria e faʻaara mai. E, nō reira, nō te aha paʻi te taʻata e tāmau noa ai, e tautoʻo noa ai i roto i tā rātou arataʻiraʻa, roto i tā rātou faʻanahoraʻa, nō te haʻamaitaʻi i te oraraʻa. ʻĀreʻa rā te Atua, ʻua pūpū mai ʻoia i roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa, te rāveʻa hōʻē roa nō tātou te taʻata nei, ʻia tāmāhia, ʻia tauihia, maori rā, nā roto ia Ietu Metia, Ietu Metia, tō tātou Faʻaora, te pohe i te tātauro. Nō reira, te tahi manaʻo nō te faʻaitoitoraʻa paʻi ia tātou i roto i tō tātou nāturaraʻa taʻata, ʻia ʻimi paʻi, ʻia ʻite paʻi, e aha rā te huru o te parau nā te Atua. I roto i te Itaia i te pene 40, e te ʻīrava 7 e tae mai te ʻīrava 8, te tahi manaʻo e tāʻu i ʻiriti mai ra. Tē nā ʻō ra, tē māhē noa nei te ʻaihere, tē māheahea nei te tiare, e ʻia fārara mai te mataʻi nō ʻō ia Iehova i niʻa iho ra. E ʻaihere mau ā te taʻata nei. Mea rā tē faʻahōhoʻahia nei tātou mai te ʻaihere ra te huru, mai te taime ia tātou i topa i roto i te hara. Te mea tē topa ai te taʻata i roto i te hara, ʻaita tōna oraraʻa e haere atu ra i te faʻahiahiaraʻa, tē haere noa atu ra i te taupupū roa ra. E terā ia, faʻahōhoʻahia ia tātou i te ʻaihere. E muri mai te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra, tē māhē nei te ʻaihere, tē māheahea nei te tiare, ʻāreʻa te parau a tō tātou Atua, e tiʻa ia i te vai maitaʻi ra. Terā te vāhi tā tātou atoʻa e ʻia tāpeʻa mai. Nō te aha paʻi te taʻata, tae roa mai ai i teie mahana nei, e te parau ra hoʻi, mea, ʻua māramarama paʻi te taʻata i teie mahana. ʻUa tupu te feruriraʻa i mua. E ʻaita rā e ʻite ra i te mau parau i pāpaʻihia mai. E hiʻo nei tātou, hōʻē noa tumu. ʻAita te taʻata e fāriʻi nei i te Atua mana poiete, tē hōroʻa mai te ora nō tātou. Tē ʻimi nei te taʻata i tāna rāveʻa, tāna faʻanahoraʻa, nō te haʻamaitaʻi i tōna oraraʻa. ʻĀreʻa rā te Atua tē tuʻu mai, tē pūpū mai te ora, te mau maitaʻi atoʻa nō tātou nei, tē haʻapaehia ra te reira parau. E, ʻua tuʻu atoʻa mai te Atua i tāna tamaiti e fānau tahi, tāna tamaiti e here, ʻo Ietu Metia, ʻia ʻore ʻia pohe te faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. Mai te mea ra, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou, ʻaita paha te taʻata e hiroʻa ra te hopeʻaraʻa o tōna oraraʻa, tā tātou e ora nei, i rāpae ai te Atua, e pohe te tīaʻi mai ra, e pohe, e fifi, ʻāreʻa rā, ʻia hoʻi mai tātou i te Atua ra, tē fafau mai ra te parau nā te Atua, tē fafau mai ra te Atua, tē vai ra ia te ora mure ʻore. E ʻite ānei ia, e tiʻa ia tātou ʻia hiroʻa, ʻia ʻimi paʻi te Atua i teie nei ra. E aha tāʻu faʻataupupū roa atu, nō te mea e hoʻi mai Ietu. E teie te taime e au nō tātou ʻia ʻimi i te Atua, taime te ora ra. Tē vai nei te pae, tē haʻapiʻihia nei, ʻaita tō roto i te parau nā te Atua, ʻia pohe anaʻe tātou, e tē vai ra te vāhi tāmāraʻa, tē vai ra te vāhi faʻaitoitoraʻa, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa taʻa ʻē atu. Tā te Pīpīria e parau mai, ʻua pohe anaʻe te taʻata, ʻua taʻoto ʻōna, e roto ʻōna i te menema, tīaʻi noa atu i te mahana e hoʻi mai Ietu, nā te Atua e faʻatiʻa mai. Mai iā Ietu, tōna poheraʻa, tuʻuhia i roto i te menema, e te mea i faʻataʻahia i toru, ʻia au tāna i fafau mai, ʻua tiʻa mai Ietu, mai tei parauhia, e ʻua fafau atoʻa mai te parau nā te Atua, te mau pāpū e tae noa atu te hopeʻa, e ora ia, te ora mure ʻore. Nō reira, nā tātou ia māʻiti, nā tātou ia ʻite, e aha rā tā te Pīpīria e haʻapiʻi mai, e ʻia peʻehia i tā te Pīpīria. E hau atu hoʻi terā ʻīrava mea ʻore, e pae hopeʻa terā ʻīrava 8, ʻāreʻa te parau a tō tātou Atua, e tiʻa ia i te vai maitaʻi ra. ʻAita tōna hopeʻaraʻa. E hia matahiti te Pīpīria paha tā tātou, i tō tātou taiʻo noa ra. ʻIa tae mai te mahana, E te hau atu teie mahana, tē nā ʻō ra paʻi IA, intelligence, feruriraʻa ʻāpī paʻi tō te tau. E nehenehe paʻi ʻia taui te Pīpīria. ʻEita te Pīpīria e taui, nō te mea ʻeita te Atua e taui, hōʻē ā huru ʻōna i ananahi ra, i teie mahana e a muri noa atu. ʻEita te parau nā te Atua e taui, ʻo tō tātou ʻāʻau rā te au ʻia tauihia i te arataʻiraʻa te parau nā te Atua. Te manaʻo tuahine Ana, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi teie mau manaʻo. Taeaʻe Sam, ʻorometua Noho. I roto paʻi i te faʻanahoraʻa i teie mahana, ʻia tuatāpapa-anaʻe-hia paʻi hōʻē parau nā te Atua. Tē vai ra hoʻi, e haere hoʻi rātou i te faʻanahoraʻa a te Atua. E tē vai ra hoʻi, ʻaita paʻi ʻāpeʻe ra i te mea, i te parau a te Atua, e ʻua nōna iho terā manaʻo tāna i hāmani ra, mai te huru ra ē, nā te Atua e atu manaʻo, e nehenehe e tātara mai, ʻorometua. E hōʻē ā huru te reira parau tuahine Ana i niʻa i terā haʻamoriraʻa nā ʻĀpera rāua ʻo Taina. E ʻua ʻite maitaʻi tātou i roto i terā nā, i roto i te ʻāʻamu, i roto i te Tenete pene 4. Tē vai ra te ʻohipa tā Taina i rave, ʻua rave noa ʻōna i roto i tōna manaʻo, manaʻo maitaʻi tōna, ʻua rave atoʻa ra ʻo ʻĀpera ʻia ʻite tā te Atua i faʻaue mai. Teie nei, mai te reira mahana e tae mai i teie mahana, ʻua maʻa e piti pupu taʻata. Hōʻē pupu taʻata ʻua haʻamau i tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te parau i pāpaʻihia, ʻua pāpaʻihia, mai tā Ietu i parau ia Tātani, ʻua pāpaʻihia, ʻua pāpaʻihia, ʻua pāpaʻihia. Tē vai ra te tahi pae, ʻua haʻamau ia i niʻa i te mea parau paʻi tātou ē, i niʻa i te māramaramaraʻa taʻata, i roto i te feruriraʻa taʻata. Parau mau, pāpaʻihia, tā Matariʻi ra e hiʻo ē, nāhea e faʻaʻohipa i te reira i teie tau i tō tātou. E aha te vārua e vai ra i roto. E ʻua ʻite tātou ē, ʻo Tātani anaʻe tō roto i te reira mau faʻanahoraʻa. ʻUa haʻapāpū te Pīpīria ia tātou, tē vai ra te tau e faʻaruʻe te taʻata i te parau mau. E te vāhi, nō te reira ia te haʻapiʻiraʻa tāpati i te hepetoma e faʻaitoito mai ia tātou ē, mai te peu ʻaita tātou e pāpū ra i te parau, te ʻōmuaraʻa o te mau mea atoʻa, ʻaita tōna e ʻāueueraʻa, ʻaita tōna e huru ʻē ra, e ʻaita ʻōna e taui. Mai paʻi tā tātou e pāpū i terā i teie mahana, mea pāpū maitaʻi ia e pauroa te mau haʻapiʻiraʻa e maniʻi mai i te mau tau i mua nei, te mau mahana i mua nei, ʻoiʻoi tātou i te rave mai te reira, mea ʻoiʻoi ia tātou i horomiʻi i te reira. E nō te reira ia tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i te hepetoma e faʻahaʻamanaʻo mai ai ia tātou ē, e ara maitaʻi. E ara maitaʻi i te reira mau faʻanahoraʻa. Nō te mea teie mahana ʻua haʻamauhia te feruriraʻa o te taʻata i niʻa iho i te māramaramaraʻa, i niʻa i te ʻōhieraʻa. E ʻa hiʻo na, e ʻere ānei mai terā, e ʻere ānei, mea rahi roa te mau hiʻoraʻa tā tātou e nehenehe e rave i teie mahana. Terā rā, ʻia ʻite tātou ē, rave noa atu ā te taʻata mai tāna e hinaʻaro ra, te parau a te Atua, vai noa ʻōna i tōna vairaʻa. Teie mahana tē ʻite nei tātou ē, tē faʻatanotanohia nei, tē tauiuihia nei te mau taʻo i roto i te Pīpīria, nō te mea, ʻaita e māramarama maitaʻihia ra terā mau taʻo, ʻua māramarama hoʻi te mau taʻata i terā tau, e aha atu ā paʻi i teie mahana nō te aha ʻaita e māramarama. Nō te mea rā ē, tē ʻōpua atoʻa nei te taʻata i teie mahana i te faʻatano i te mea ʻo tāna e hinaʻaro ra. Nō te mea e ʻohipa tāna e hinaʻaro ra e faʻaiho mai, te tumu ʻōna e hinaʻaro ai ʻia nā reirahia. Haʻamanaʻo ra i te parau a te Pīpīria, te taʻata e ʻaihere ʻōna. Tāna parau ia, mai te ʻahi marauhia. Tāna hōʻē mahana i mua nei, eʻita tātou e nehenehe e ʻāueue. Teie nei, mai te peu ʻaita tātou e pāpū i teie mahana i te parau nō te ʻōmuaraʻa o te mau mea atoʻa, e pāpū ai e tāhuri tātou, e pātore tātou i te ʻēʻa. Nō reira, e au tātou ʻia faʻaitoito i te tāpeʻa, mai tā Ietu i parau ia Tātani, Tātani, ʻua pāpaʻihia. Terā tōna auraʻa, te mea i pāpaʻihia, ʻaita ʻōna e taui. Teie nei, teie mahana tē ʻite ra tātou ē, tē hinaʻaro te taʻata e faʻatanotano. E faʻatanotano paʻi, e aha te ʻohipa e faʻatanotano, mea tano ana te parau a te Atua. Nā ʻoe e faʻatano i te parau a te Atua, ʻeiaha nā te parau a te Atua e faʻatano mai iā ʻoe. Teie nei, nō te faʻatiʻatiʻaraʻa ra i te manaʻo, parau paʻi tātou ē, ʻua hinaʻaro te taʻata i teie mahana ʻia faʻaoraorahia paʻi terā mau peu, parau tātou i terā mau peu ʻētene. Te mau peu, ʻaita e tano ra i te faʻanahoraʻa a te Atua, e ʻimi ia tātou i te mau ʻīrava, nō te faʻatano i terā. Mea rahi roa te mau hiʻoraʻa. Tē vai ra te mau faʻanahoraʻa i hōroʻahia mai te parau nā te Atua, parau nā te Atua, mea nā ʻoe ia rave na, rave mai hoʻi te taʻata i tāna raveraʻa. Hōʻē ā huru terā ia rave na tātou i te parau nō te ʻōroʻa, hōʻē hiʻoraʻa teie, faʻanahoraʻa Ietu i tāna ʻōroʻa i te ao nei, mea paʻi hinaʻaro paʻi tātou e parau ē nō terā huru taui ʻore tō te Atua. roto i tāna mau faʻanahoraʻa. Haʻamauraʻa Ietu i tāna pāta i te fenua nei, pane faʻahōpue ʻore, pape vine faʻahōpue ʻore, horoiraʻa ʻāvae. Mea māramarama maitaʻi, hōʻē taʻata maʻua, e taʻa atoʻa nei hā te auraʻa o te parau i pāpaʻihia. Teie mahana tē nā hiahia ra te taiʻoraʻa o teie pāpaʻi, teie tau tō tātou. Tē roʻohia nei te fara hōpue, tē roʻohia nei te taro, tē roʻohia nei te ʻuru, tē roʻohia nei te uto, tei hea atu ra te vairaʻa o te parau i pāpaʻihia. E te vārua i faʻaurua mai te mau taʻata i pāpaʻi i teie mau parau. Nō reira, e au tātou ʻia ara maitaʻi, ʻia haʻapaʻo maitaʻi, i roto i te rēni arataʻiraʻa tā te Atua i vaiiho mai, nō te tauturu ia tātou i roto i te anotau hopeʻa. ʻIa ʻore, e pātore tātou nā muri iho. Mea rahi atu ā te mau hiʻoraʻa tā tātou e nehenehe e paraparau i teie taime. Māuruuru, tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi, e ʻorometua. Taeaʻe Anselme, tē parau nei tātou, eʻita te Atua e taui tōna huru, eʻita atoʻa te taʻata e taui tōna huru. E nāfea ia te faʻanahoraʻa, mai te peu ē, eʻita te taʻatoʻaraʻa e taui tōna huru. E i roto i te mau tuatāpaparaʻa, tē ʻitehia ra teie mahana ē, tē haere noa atu ra teie ao tō tātou, te haʻapaʻoraʻa ʻore roa ra. ʻOia, māuruuru tuahine Ana, mai te mea ra e mahana, mai tā te ʻorometua noho e faʻahiti ra, ʻia faʻahiti nei te parau nō te pāpaʻiraʻa moʻa, parau mau a te Atua, mea ʻoi vaivai noa aʻe paʻi ʻoia. Te faʻahohoʻaraʻa tā hinaʻaro ē, hakatapa ʻōna mai te mau veʻa dépêche. Mau veʻa ʻāpī o te fenua. E taiʻo tātou oti nei ra, oti nei te taiʻo i te mahana. ʻAita ia tōna hōhoʻa, vaiiho atu i te hiti. Mai te mea ra, te reira atoʻa te manaʻo o te taʻata i niʻa i te parau nā te Atua. E taime tātou e ʻanaʻanatae e taiʻo te parau nā te Atua ra, e taiʻo mai ia, e haʻafaufaʻa. E oti nei ra, ʻo tahito. E te rahiraʻa paha o te taime, tē manaʻo nei paha te taʻata, tē manaʻo nei tātou i teie mahana ē, e parau tahito teie. E au hoʻi te parau e faufaʻa tahito ra, ʻua oti ia, ʻua maʻiri ia te reira parau i muri, faufaʻa ʻāpī ra, e parau tōna faufaʻa ʻāpī, mai te mea nō te tau ia o te mau parau nō Ietu, e tae mai te mau ʻāpōsetolo. ʻAita faʻahou tātou i roto i te reira uʻi. Tei roto tātou i te tahi uʻi ʻāpī faʻahou. I te ʻaravihi faʻahou te taʻata o teie mahana. Nō reira, ʻua faʻariro noa e parau nā te Atua, te faʻahohoʻaraʻa tā hinaʻaro e hōroʻa, mai te ʻōpaero. ʻŌpaero, e tupu te reira mea, mea huru roroa, e haere ʻōna 2 mētera. Pupuhi nei mai te mataʻi ʻapatoʻerau, e whiru, ʻōfao ia ʻōna i te pae ʻapatoʻa. E nā te hitiʻa o terā mai ra, e te haere atu ʻōna toʻa terā, e tauiui noa paʻi te parau. I niʻa iho i tā tātou faʻanahoraʻa. ʻĀreʻa rā te parau nā te Atua, e vairaʻa tōna, eʻita ʻōna e ʻāueue, nō te mea ʻo te Atua iho teie, te mana hope, tē haʻamau mai teie nei ao, teie nei paraneta i tō tātou. Eʻita tāna parau e taui, te tahi hiʻoraʻa tāʻu noa hoʻi parau nā te Atua. Tē vai nei te mau fetiʻa. Te mau roto i te reva, ʻua riro te mau fetiʻa, e arataʻi tōna te mau horopahī i terā ra tau, e hiʻo rātou roto i tā rātou mau hiʻo fenua, hiʻo fetiʻa, nō te hiʻoraʻa te ʻaveiʻa tā rātou e haere ra. E haere tiʻa ra rātou i hea, e mea nāfea rā te numeraraʻa i te rēni tā rātou e tāpae, te hōʻē fenua tā rātou e ʻore e ʻite atu ra. Teie nei, te parau nā te Atua, ʻua riro tōna mai te mau fetiʻa e ʻanaʻana nei. ʻAhani terā mau fetiʻa, teie mahana e ʻāfaʻi mai roto i te mau tau atoʻa. ʻAhani rātou i tauiraʻa ana tō rātou tere. ʻAhani ia pahi te pātore. Teie nei, te pātore nei te pahi, tē vai nei te mau pahi ʻua haere nei i te ʻāʻau. Nā vai te hape? Nā te fetiʻa i hōroʻa mai, ʻaore rā nā rātou tā rātou faʻanahoraʻa, tā te taʻata. ʻIa hape tā ʻoe hiʻoraʻa, tā ʻoe ʻaveiʻa, ʻaore rā, ʻia nevaneva ʻoe i roto i te taime tere o te pahi, e riro te pahi haere nei i te ʻāʻau. Mea ʻāreʻa rā te mau faʻaararaʻa tā te Atua e hōroʻa mai, nō te mau horopahī tāʻu parau ra, te mau fetiʻa. I mūtaʻa iho ra, mea hiʻo paʻi nei te fetiʻa. Tē vai ra terā mātini tā rātou. Nā reira te arataʻi rātou, noa atu e vero, e aha te vero e tupu mai, noa atu te tuiraʻa pō, ʻaita ʻua ʻite atu ra te fenua, i niʻa iho rā te mau fetiʻa i hiti mai, ʻua ʻite rātou e aha te rēni haere. Te hiʻoraʻa o te Pīpīria, mai te peu paʻi tātou te taʻata nei i teie mahana, e faʻanaho tātou i te Pīpīria, ʻaita e mea ʻanaʻanatae tātou e peʻe ra, e peʻe, e te rahiraʻa te mea ra, ʻua hiʻo atu i te hiti. Pauroa ia tātou te pātoreraʻa, i niʻa pauroa ia te ʻāʻau e vai mai ē. Nō reira, ʻua riro te parau nā te Atua, e haʻapiʻiraʻa, e māramarama, e te parau ra te taramo, e rāmepa tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāvae, e tiʻarama i tōʻu nei haereʻa. ʻAita atu arataʻi hape ʻore nō tātou i teie mahana. E te tahi manaʻo tō tāʻu hinaʻaro tāpeʻa, te ʻaveiʻa, tā te Pīpīria e hinaʻaro ra e arataʻi ia tātou, te parau ïa nō te ora mure ʻore. E fā mai, e tae tō Ietu hoʻiraʻa mai. E ʻo Ietu te hiʻoraʻa, nāna e vaiiho mai, nāna e haʻapiʻi mai, nāna e arataʻi ia tātou i niʻa iho i te mau pāpaʻiraʻa moʻa atoʻa. Nō reira, ʻia riro te pāpaʻiraʻa moʻa, e ʻite tātou, nō ʻō mai te Atua ra, eʻita te Atua e taui, hōʻē ā huru ʻōna e ananahi ra, teie mahana e a muri noa atu. E arataʻi te parau nā te Atua ia tātou, e tae roa atu i te hopeʻa. E tē nā ʻō ra paʻi te Ioane pene 5, ʻīrava 46 e 47. Ioane pene 5, ʻīrava 16, tē nā ʻō ra. 46. Ioane pene 5, e te ʻīrava 46. ʻAhiri hoʻi ʻoutou i faʻaroʻo ia Mōte, ʻua faʻaroʻo mai ïa ʻoutou iāʻu. I pāpaʻi hoʻi ʻoia i te parau nōʻu, ʻo Ietu ïa terā parau ra. ʻAore ʻoutou i faʻaroʻo i tāna i pāpaʻi ra, e aha atoʻa ʻoutou e faʻaroʻo mai ai i tāʻu parau? Teie nei, tē faʻahiti ra roto i te ʻīrava, te parau nō Mōte. E aha te parau tā Mōte i pāpaʻi? Maori rā, nā puta mātāmua e pae o te Pīpīria, mai te Tenete, Exodo, Levitiko, Numera, e Teuteronome. Nō reira, ʻo Ietu terā e faʻahiti ra. ʻAhiri ʻoutou e faʻaroʻo ra i te parau a Mōte, e ʻite ʻoutou ʻo vai rā vau nei. E tātou paʻi i teie mahana, te Pīpīria tāʻatoʻa mai te Tenete e tae roa i te ʻApotarupo, tē faʻaʻite mai ra te parau nō Ietu, e te fafauraʻa hopeʻa, e rahi roa aʻe tā te Pīpīria e hōroʻa mai, ʻo Ietu i pohe nei i te tātauro, ʻua tiʻa mai, ʻua ora faʻahou mai, e ʻua fafau mai ʻoia, e hoʻi faʻahou mai ā ʻoia. E tuahine Ana, te rahiraʻa o te mau parau tohu tā te Pīpīria e hōroʻa mai, ʻua tupu. ʻAita reʻa e toe nei, e tē vai ra roto i te parau e toe, parau tohu e toe ra, te parau ïa nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Te parau ra Ietu, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, faʻaroʻo i te Atua, faʻaroʻo mai iāʻu, e rave rahi parahiraʻa mau i fare tōʻu pātireia ra. E haere vau, e hoʻi faʻahou mai vau, e rave mai e tiʻi mai ʻoutou, te vāhi parahi e au ra, e reira atoʻa ʻoutou. E aha atu ïa tā tātou e hinaʻaro e feruri, e rave i te faʻanahoraʻa maitaʻi atu ā, i tā Ietu e fafau mai nei ia tātou. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam. ʻOrometua Noho, tē nā ʻō ra paʻi nei tā tātou haʻapiʻiraʻa, noa atu paʻi te mau pātoʻiraʻa faʻahema. Tei tano atoʻa paha, ʻaore rā nō te aha, te mea faufaʻa roa, ʻia ʻore tātou ʻia vaiiho te tahi noa aʻe mea, ʻaore rā, te tahi noa aʻe taʻata, ʻia haʻaparuparu i tō tātou faʻaroʻo i te Pīpīria, e te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa o te parau mau, ʻo tāna e haʻapiʻi mai ra ia tātou i teie mahana. E aha te manaʻo nō ʻoe, nō te mau taʻata e faʻaroʻo mai ra i teie nei tuatāpaparaʻa parau nā tātou i teie nei poʻipoʻi, ʻorometua? Māuruuru maitaʻi, i niʻa iho paʻi te upoʻo parau tā tātou i paraparau mai nei, te mau ture, te mau rēni arataʻiraʻa, i tā e parau ra i rauʻa iho nei rā, te Atua eʻita ʻōna e taui, eʻita tāna parau e taui. Teie rā, ʻia faʻahoʻi anaʻe mai tātou i ō tātou i ʻō nei i Tahiti nei, tē vai atoʻa ra te peu tumu i ō tātou, tē vai ra te hīroʻa tumu i ō tātou. Te fifi e vai ra i teie mahana, ʻia parau-anaʻe-hia ē ʻua taui te Atua, ʻaore rā ʻua nuʻu te tae mua, tē ʻōpuahia nei ïa e faʻatano, ʻaore rā e raverave mai te tahi mau peu, nō roto i te oraraʻa peu tumu. ʻEre, tē vai ra te mau mea roto i te peu tumu, tē vai ra tōna tāʻamuraʻa i niʻa i te faʻanahoraʻa ʻītoro. E ʻo e tātou ia maitaʻi te reira i roto i tō tātou oraraʻa. Te mea te fifi rahi i teie mahana, tē vaiihohia nei, nā te mau faʻanahoraʻa taʻata, nā te manaʻo taʻata e faʻatere i te mea i pāpaʻihia. Teie nei parau mau, ʻua pāpaʻihia te Pīpīria i roto i te mau ʻāʻamu nō terā mau fenua ātea ia tātou. Tē ʻite ra rā tātou ē, te Vārua ra i hōroʻa i te mau parau, te tūʻati ra ïa, nō ʻō mai te reira i te Atua ra, e mai te peu nō ʻō mai te Atua ra, tei roto atoʻa ia tātou i te reira faʻaauraʻa. Noa atu ā ïa ē ʻaita te iʻoa o te nūnaʻa māʻohi i roto i te Pīpīria. Nō te mea te reira paʻi te hōroʻaraʻa i teie mahana, te Pīpīria, ʻāʻamu ʻĀti Iuta, ʻāʻamu ʻĪteraʻera, ʻāʻamu Papuronia, ʻaita tō te māʻohi i roto. ʻIa hiʻo anaʻe rā tātou, terā Atua i fafau, ʻaore rā terā Atua i heheu iāna i roto i te ʻāʻamu o teie mau nūnaʻa i terā mau fenua ātea ia tātou, terā atoʻa ïa Atua e paraparau ra i tō tātou ʻāʻau, nā roto i teie parau. Nō te faʻaara ia tātou e ara maitaʻi. Nō te reira te parau a te Atua e vaiihohia mai ai, nō reira e arataʻi ia tātou. Haʻapaʻo maitaʻi i roto i te mau tuhaʻa atoʻa. E nō te reira, eʻita tātou e nehenehe e rave hānoa, e te ʻōmuaraʻa mai te parau a te Atua ia tātou, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou i teie mahana ē, tē vai ra te mau mea e au ia tātou ʻia ara maitaʻi. Nō te mea i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, e ʻere mea pātaha noa, e ʻere mea tāʻirihia noa mai tā tātou e manaʻo ra, e au rā tātou ʻia ʻite ē, faʻanahoraʻa a te Atua, mai tāna i faʻaue, mai tāna i vaiiho mai i tāna parau, e au tātou ʻia auraro i te reira. Teie nei e riro ā hoʻi te tahi pae te haere mai te tāhitohito, tē vai ra hoʻi te reira mau taʻata faʻaʻoʻo ānei, terā mau taʻata tairoiro ānei, mau taʻata haere mai ānei faʻahapahapa, ʻua nā reira atoʻa mai Ietu. ʻUa topa atoʻa Ietu i roto i te reira mau faʻanahoraʻa. Tē nā ʻō ra rā Ietu ē, e ʻati rahi tō ʻoutou i te ao nei faʻaitoitoraʻa, nō te mea ʻua riro te reo teie nei ao iāʻu. Nō reira, ʻaita tā tātou e taiāraʻa, te feiā e peʻe ra i tō te Atua hinaʻaro, nō te mea ʻua rē aʻena. Tei ia Ietu rā te rē. Nō reira, e au ia tātou ʻia ʻite i te parau mau, eʻita te parau mau e haʻavare. Eʻita te parau mau e taui, e ʻaita e parau mau tō roto i te fenua, ʻaita e parau mau tō roto i te taʻata. Mea pāpū maitaʻi terā parau ē, te parau mau tei roto ia Ietu. Ioane 17, te 17, haere maitaʻi mai ʻoe ia rātou i te parau mau, nā ʻoe tō parau, nā hoʻi te parau mau. ʻAita e parau mau tō roto i te taʻata. ʻUa māʻiti rā te Atua i te hōʻē pupu taʻata nōna i te anotau hopeʻa, nō te faʻaʻite i te parau mau mai tei pāpaʻihia. ʻEiaha mai tei hāmanihia te manaʻo taʻata. ʻEiaha mai te, i roto i terā faʻanahoraʻa e faʻatiʻatiʻa ai te manaʻo o te taʻata. Tē nā ʻō ra te Pīpīria, Itaia 55 te ʻīrava 8 ē, e ʻere tōʻu ra manaʻo i tō ʻoutou manaʻo. E ʻere tōʻu ra mau haereʻa i tō ʻoutou ra mau haereʻa, nō reira te parau mau, ʻo Ietu. Terā te parau mau ia tātou e haere. ʻUa fānauhia mai, ʻua pohe, ʻua tiʻa faʻahou mai, ʻua reva i niʻa i te raʻi, e hoʻi faʻahou mai. Te reira te parau mau. Teie nei ʻauaʻe rā, te parau a te Atua e faʻaara mai tātou, nā roto i te parau tohu, ʻua riro te parau tohu ei faʻaararaʻa ia tātou, ʻua riro te parau tohu ei faʻaitoitoraʻa i tō tātou ʻāʻau, ʻua riro te parau tohu ei faʻaʻite ia tātou i te ʻōpuaraʻa maitaʻi roa a te Atua, faʻaʻite atoʻa mai rā te parau tohu i te ʻāʻamu o te Atua i roto i te ʻāʻamu o te taʻata nei, e te ʻohipa tāna i rave nō tātou nā roto ia Ietu Metia. Nō reira, i teie mahana, e au tātou e haʻapaʻo maitaʻi i te parau mau a te Atua, nehenehe ʻōna e haere i roto i te mau fenua atoʻa. Haere mai ʻōna i roto i te mau nūnaʻa atoʻa, i tae atoʻa mai ai ʻōna i ō tātou nei i Tahiti nei. Tae atoʻa mai nei te aroha o te Atua i ō tātou nei, tae atoʻa mai nei teie parau mau i ō tātou nei. Teie nei, ʻeiaha tātou e rave i tā tātou mau peu tumu, nō te faʻatanoraʻa i niʻa iho i te aroha o te Atua, e ʻere mai te reira. Haere anaʻe mai te aroha o te Atua, haere anaʻe mai te parau mau, e tarai ʻōna i te mea e au iāna. E haere mai ʻōna e tātāʻi ia tātou, e parau mai tātou, i roto i terā mau peu tā ʻoe e rave ra, ʻaita e tano ra. Teie nei, e aha tā tātou i ʻite ra i teie mahana, tē faʻatūrorihia nei te feruriraʻa o te taʻata i te parauraʻa ē, ʻaita. Nehenehe ʻoe e ʻāfaʻi mai tā ʻoe mau peu ʻētene, e au noa mai ā te aroha o te Atua iā ʻoe. E ʻere mai te reira. Parau mau, te vāhi te reira, te ʻino te reira, te aroha o te Atua. Te aroha o te Atua nō te faʻaora i te taʻata hara. E ʻere nō te faʻaora i te taʻata i roto i te hara. Terā te mea e au tātou e haʻapaʻo maitaʻi. Haere mai te aroha o te Atua nō te tātara i te taʻata mai roto mai te hara, eʻita rā ʻōna e faʻanavenave i te taʻata i roto i te hara. Haere mai te taʻata nei e faʻaora, e ʻimi i te moʻe. Terā te reo o Ietu, terā te reo o te parau mau i roto i tō tātou ao. Terā te tahi manaʻo, Ana. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, tē vai ra tō ʻoe manaʻo atoʻa, nō te manaʻo i uihia iho nei. ʻOia mau, e tuahine Ana, māuruuru manaʻo atoʻa tā te ʻorometua Noho e hōroʻa mai ra, mea pāpū maitaʻi te reira, e ʻo te reira hoʻi ia te arataʻiraʻa tā te Pīpīria i vaiiho mai nō tātou. Nō reira, e haʻapāpū faʻahou mai ra te haʻapiʻiraʻa tāpati ia tātou i teie mahana nei, e te mea faufaʻa rahi roa ia tātou ʻia haʻamauhia tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te parau nā te Atua, te pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira, ʻeiaha te reira ʻia faʻatūrori ia tātou, ʻeiaha tātou e tāmata e ʻimi i te mau haʻapiʻiraʻa faʻahiahia atu ā, nō te mea tā te Atua i hōroʻa mai, te reira te mea, te niu, nō te tiʻaturiraʻa, nō te faʻaroʻo o te mau taʻata atoʻa i roto i te Atua. Tei roto anaʻe ia i te Pīpīria. E te parau nā te Atua, eʻita ʻōna e taui noa aʻe. Eʻita ʻōna e hahi ʻē noa aʻe, e vaiiho tōna arataʻiraʻa i niʻa i te rēni i hōroʻahia mai. Nō reira, ʻia hiʻo anaʻe tātou te mau pāpaʻiraʻa, te mau ʻīrava atoʻa tā te Pīpīria e hōroʻa mai, tā Pauro e parau ra, i roto i te Hepera pene 4 i te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra, e mea ora hoʻi te parau a te Atua, e te pūai rahi, e te ʻoʻoi rahi hoʻi i te reira, i tō te ʻoʻe matapiti ra, i te puta pūpū roa ra hoʻi, e taʻa ʻē noa atu te vārua i te ʻāʻau, e te tiʻaʻatiraʻa, e te pūʻoivi, e te hiʻopoʻa hoʻi i te manaʻo e te ʻōpua o te ʻāʻau ra. I roto i te parau nā te Atua, nā reira ʻoia e tātāʻi ia tātou, mai tā te ʻorometua noa parau ra, nā te parau nā te Atua e tarai ia tātou, e faʻataʻa ʻē atu te mau mea tiʻa ʻore, te parau nā te Atua nei. Nō reira, ʻia haʻamau pāpūhia tō tātou faʻaroʻo, tō tātou tiʻaturiraʻa, i niʻa i te arataʻiraʻa tā te Pīpīria e hōroʻa mai. E hoʻi mai hoʻi terā manaʻo. ʻEiaha paʻi vau e taiʻo te tahi ʻīrava e, ʻia tano anaʻe, ʻia tano anaʻe i tōʻu manaʻo ra, hāmani vau i tōʻu manaʻo i niʻa iho. E te tahi taime, ʻaita anaʻe e tano i niʻa i tōʻu manaʻo ra, haʻapae atu, tē nā reira nei tātou. E te taʻata nei, te raveraʻa i te faʻanahoraʻa. E mea, ʻua tano anaʻe ra, e tūtunu noa tātou i niʻa i te ʻīrava. E te mea ra, tā te Pīpīria e faʻaʻite mai, tē hape ra vau, e haʻamata ia tātou e ʻape ʻē ia tātou i te, e ʻere mai nā reira. ʻIa au paʻi tā te ʻīrava parau ra, tē nā ʻō ra, ʻo te ʻoʻe mata piti ra, i te puta pūpū roa ra hoʻi, e taʻa ʻē noa atu te vārua e te ʻāʻau. Nāna e faʻataʻa ʻē te mau mea tiʻa ʻore atoʻa tā tātou ʻāʻau e ʻore e au ʻia rave, ʻia au i te hinaʻaro o te Atua, ʻeiaha i niʻa i tō tātou. Nā te vārua e faʻatiʻa mai, e nāna e tiʻaturi ai te pūʻoivi, e te hiʻopoʻa, te manaʻo, e te ʻōpua o te ʻāʻau. Tā tātou mau ʻōpuaraʻa, tā tātou faʻaotiraʻa, tei roto tō tātou ʻāʻau te faʻatupuraʻahia. Mea faʻaauhia rā te reira arataʻiraʻa i niʻa i te aha? Te ʻaveiʻa hōʻē roa aʻe, te niu pāpū mai e haʻamauhia tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho ia i te parau nā te Atua. Nō reira, ʻeiaha tō te taʻata, ʻeiaha atoʻa paʻi tātou e peʻe ʻē noa i te mau parau i pāpaʻihia ra. E hōroʻa atoʻa mai ʻo Petero mā i te tahi ʻōrā, mau taʻata i Perea. Haʻapiʻi noa atu ā, tuatāpapa noa atu ā tātou, e mai teie taime nei, tē pūpūhia atu nei te mau parau, mau taeaʻe, mau hoa here. ʻA hiʻo, ʻa tuatāpapa, ʻa hiʻo pāpū roa atoʻa ʻoutou iho i roto i te parau nā te Atua. E te tahi vāhi faufaʻa rahi roa atoʻa nō te parau nā te Atua, e arataʻi te parau nā te Atua ia tātou ia Ietu ra. E ʻere i niʻa i te peretiteni, ʻaore rā i niʻa i terā mana faʻaroʻo, terā tiʻaraʻa faʻaroʻo, eʻita, e ʻere i reira, ʻo Ietu tō tātou hiʻoraʻa, e ʻoia anaʻe, i roto i te ʻOhipa, ʻOhipa pene 4 e te ʻīrava 12. ʻOhipa pene 4 e te ʻīrava 12. E taiʻo paha tātou, ʻīrava 12. ʻAore roa hoʻi e ora ia vetahi ʻē. Te auraʻa ra, ʻaita e ora ia vetahi, te tahi taʻata ʻē noa atu. Noa atu tōna tiʻaraʻa, noa atu tāna faʻatereraʻa. E ʻere tei roto i te taʻata. ʻAore hoʻi e ora ia vetahi ʻē. ʻAita atu hoʻi e iʻoa i faʻaʻitehia mai i te taʻata i raro aʻe i teie nei raʻi, e ora ai tātou nei. I roto i te ʻīrava 10, e tae mai te ʻīrava 11, ʻo Ietu taua parau i fafauhia mai ra. Roto anaʻe ia Ietu, e ʻaita atu. Nō te mea, ʻo Ietu anaʻe tei hōroʻa i tōna ora. ʻUa fāriʻi ʻia pohe nei te tātauro, ʻia ora tātou te taʻata nei. Nō reira, ʻoia taʻata ʻē atu tei hōroʻa te rave te reira faʻanahoraʻa nō te faʻaora mai ia tātou te taʻata nei. E ʻimi paha vau te ora nō te tahi, nō tāʻu tamariʻi, tāʻu moʻotua, e rave paha vau te tahi mea faufaʻa, ʻeiaha rā nō tō te ao atoʻa nei. ʻĀreʻa rā ʻo Ietu, ʻua hōroʻa ʻoia tōna ora, ʻua pohe nei te tātauro nō tō te ao atoʻa nei. E hoʻi ra vau i niʻa i te manaʻo o tō tātou ʻorometua Noho, e tē nā ʻō ra paʻi teie parau nō tātou atoʻa te taʻata māʻohi i Pōrīnetia nei. ʻIa hiʻo nei tātou i roto i te tahi atoʻa ia parau tohu a te ʻApotarupo, pene 14 i te ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra terā ʻīrava ē, ʻApotarupo, pene 14 i te ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra, hiʻo atu ra vau i te hōʻē merahi i te maueraʻa nā rōpū i te reva nei, ma te ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa. E parau nō te ʻevaneria. Te ʻevaneria, te parau ʻoʻe nō Ietu Metia. E poro atu i te feiā e pārahi i te ao nei ra. Te mau fenua atoʻa, fenua Tahiti tātou, tei roto atoʻa tātou i teie pueʻa. E te mau ʻōpū atoʻa, nō roto mai o te ʻōpū fētiʻi, nō roto i te ʻōpū fētiʻi, nō rā tātou pāʻatoʻa, mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa. ʻO vai ia te fenua tei rāpae, tei maʻiri rāpae mai teie parau tā te Atua. Tō te ao atoʻa, teie paraneta atoʻa, te Atua te Fatu, ʻo ʻoia te mana poiete, ʻo ʻoia tē aroha mai nei, tē here mai nei, e tē rave mai nei, e te faʻaararaʻa ia tātou te taʻata nei, nā roto i tāna ʻevaneria, ʻia hoʻi tātou i te Atua ra. E te poroʻi i muri mai, e mau nūnaʻa atoʻa. E ʻīrava 7, nā ʻō ra i te piʻihuaraʻa te reo ē, ʻa mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna. ʻAita e taʻata ʻē atu, ʻaita e mana ʻē atu ia tātou ia haʻamori. ʻUa tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra, E haʻamori ʻoutou iāna, i te hāmani i te raʻi, e te fenua, e te tai, e te mau pape pihaʻa ra. ʻAita atu i rāpae mai. Maori rā, i roto ia Ietu, te parau ra Ietu, ʻo vau te ʻēʻa, te parau mau, e te ora. ʻAore e tae tāʻu Metua ra, maori rā e iāʻu. ʻAita e ʻimiraʻa i rāpae atu, te parau nā te Atua, ʻua hōroʻa taʻatoʻa mai ʻōna i te faʻanahoraʻa, e nehenehe tātou ʻia maʻiti, ʻia rave i te faʻaotiraʻa, e peʻe ia Ietu, e noaʻa i te ora mure ʻore. Te tahi manaʻo, nō reira, ʻeiaha tātou e peʻe noa i te mau haʻapiʻiraʻa. Nā tātou iho haere tuatāpapa. Haʻapiʻi noa hia mai ia ʻoutou, faʻaroʻo noa mai ia ʻoutou mau haʻapiʻiraʻa, ʻa tuatāpapa, ʻa heheu ʻoutou atoʻa iho i te mau parau i roto i tā ʻoutou pāpaʻiraʻa moʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam, ʻorometua, tau hora nō nā tātou e tō ʻoe ra, te manaʻo hopeʻa nō ʻoe, e muri mai faʻaoti mai ʻoe tō tātou pureraʻa, māuruuru. Māuruuru maitaʻi. I niʻa hoʻi te tumu parau tā tātou i teie poʻipoʻi nei, tē faʻahaʻamanaʻo noa mai ra ia tātou ē, te parau mau, ʻaita te parau mau e taui. ʻO Ietu terā, te parau i pāpaʻihia ʻaita ʻōna e taui. Te māramaramaraʻa ra o te parau i pāpaʻihia, nehenehe ʻōna e taui. ʻAita ʻōna e taui i roto i te ʻino, ʻeiaha paʻi e taui i roto i te ʻino, e taui rā i roto i te maitaʻi. Tē vai ra te mau mea tā Pauro e parau i te Hepera i te pene 1 i te ʻīrava 1, ʻo te Atua tē parau riʻiriʻi mai i te tahito ra i tōna mau tāvini, i te mau perofeta, ʻāreʻa i te anotau hopeʻa ra rā, parau ʻāfaro mai ʻōna nā roto i te Tamaiti. Terā tōna auraʻa, tē vai ra te mau mea i māramaramahia i terā tau, māramaramaraʻa ʻē i teie mahana. E ʻere rā mai te mea ra ʻua hape te mea i haʻapiʻihia i terā mahana, ʻaore i roto i terā tau. Te māramaramaraʻa ia, te hiʻoraʻa ia, te reira i ʻitehia nō te reira taime. Teie nei 10 atoʻa ia nō teie mahana. Terā rā, mā te faʻatura maitaʻi i te mau rēni arataʻiraʻa. E hoʻi hoʻi i roto i te tūʻatiraʻa o te parau a te Atua, mai peu ē, tē ʻōpua ra tātou e hiʻo i te tahi tūramaraʻa ʻē, i niʻa hoʻi i te parau a te Atua, e hoʻi hoʻi tātou i te rēni arataʻiraʻa. ʻEiaha paʻi tātou e taui i te faʻanahoraʻa ē, nehenehe tātou e faʻanaho mai tā tātou e manaʻo ra. Nehenehe rā te māramaramaraʻa o te parau e nuʻu atu ai i roto i te tahi faito taʻa ʻē atu ā, tē riro i te tauturu i tō tātou ʻāʻau e tō tātou faʻaroʻo. Teie nei, e nehenehe te Atua e tauturu mai ia tātou, ʻia faʻaitoito mai tō tātou ʻāʻau, i te ʻimiraʻa i teie parau mau, e te ʻiteraʻa tātou ē, te parau mai roto mai te Atua, ʻaita ʻōna e taui, ʻaita tōna e huru ʻē ra. Nehenehe rā te māramaramaraʻa i roto i te reira tau, e ʻere hōʻē ā māramaramaraʻa i roto i te mau tau i muri mai. Terā rā faʻahoʻi hoʻi i te rēni arataʻiraʻa. Nā te reira e haʻapāpū ia tātou ē, terā huru māramaramaraʻa nō teie tau, tei niʻa noa ai ʻōna i te ʻēʻa mau, ʻaore rā, tei vāhi ʻē ʻoia i te tātararaʻahia. Nō reira, e haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, e ʻia tauturu mai ia tātou. Pure tātou i tō tātou Atua. E Ietu, tō mātou Fatu, ʻo ʻoe te parau mau, tā mātou e au ʻia ʻite i te mau mahana atoʻa, e māuruuru nō te tūtia faʻaora tā ʻoe i rave nō mātou. ʻA peʻe ai mātou i roto i te toeʻa o teie mahana, pure atu ai mātou nā roto ā ia ʻoe, mai teie nei ā tau ʻa hiti noa atu. ʻĀmene.